Falling in love, falling in love with Jesus. Oh, falling in love, yeah, with Jesus. Falling in love With Jesus. Jesus. That's the best thing. The best thing I ever done, the best thing I ever done. In His arms, in His arms, I feel protected. In His arms, never disconnect. Disconnected. In His arms, In His arms, I feel protected. Oh, it's the best. Best thing Was the best thing, was the best thing I ever done. Hallelujah. Let's pray. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for the offering we have received, the tithe we have received. We decree and declare your blessing. Phezu kwabantwana bakho babusisiwe ekungeneni nasephukeni. Wherever they are, heavens are open on their side. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Siyabonga. Just one announcement before khona ubaba lapha phakathi kwethu ekuthiwa uMthoko Gumbi. UMthoko Gumbi u-administrator we-movement yethu le kuthiwa Intaba Yomkhuleko kwaNongoma le eMsebe. Niyezwa, njengoba inyanga iphela nje, beginning of August, sobe sikhona lapha emahlathini siyothandaza. Maye ngithi angimreceive nje officially uMthoko, nothing special, ngiyasho nje ukuthi call Mthoko. Niyamazi, awusukume Mthoko. Ah, uyena lo sifaka ko YouTube nako TV. Bless the Lord. UMthoko uhamba nezinye isiqumama sakaKhumalo, akusiyena lo owayefuna inhlangano, uKhumalo omunye lo. Ngenze ningabe senilwa nomuntu wrong. Lo usomabhizinisi, is not a politician. So ke Khumalo, uma kuphuma inkonzo ubone umama, umtshele ukuthi wenzani, ngakukhonto nehlangane lapha. Futhi into mosikhuma epulpit ziyashesha, azifani nizikhumele etiyeni. Umuntu ongasukuma, mhlobo wami. These both of them are my good friends. Ngicela simshayele izandla umuntu. Thank you, bazalwane. All of you are wonderful, beautiful. I want again to appreciate the church lase PE. Ngicela ukunisumisa again. I hope you're not offended. The PE church, you are wonderful. I pray for the blessing of the Lord upon you. May you go home in a different situation. Kuhluke nina, kuhluke imeko yenu. May the hand of the Lord be upon you. May the Lord cause his face to shine on you. May you have no limitations, no boundaries. UNkulunkulu akanilwela izimpi enizaziyo neningazazi. I pray in Jesus' name. Amen. Nigoduke kahle. We love you so much. And uma wami ukhona, nimbonile? Yes, umama ongizalayo. Ngibatshele kade bekhona igama lakhe lesingisi negama lama wakhe lesingisi. Ngachaza ke, kodwa ngeke ngikwazi ukuchaza senibaningi, kuzolimala inkonzo. Khona lapha, amen. Ngeke ngimsukumise, uyagodola, ngithi abamlethele ublanket futhi uma usalukwazi. Amen. And siyabonga kakhulu. Umhlobo wami nangu khona uMkhawana all the way from Mpumalanga nabafana bakhe. If you are not here yesterday morning, you missed something serious. Lo baba ukukhuluma engathuka izolo. UMkhawana ngiyamazi mina, ekhuluma ngendaba zekucollecta kanjalo. Leyo language is high for you, enye into ecollectwayo. Sivuke kanjalo senze lo ma collection. Liyanceda BIS sign kanjalo. Iliyo nto esiyaziyo namkhana silungisa leyo nto. So ke izolo, ish, ekuseni lo baba ngithi akabingelele, iwajikijela amabhoma strong, kwathuka mina. Ngathi ngithuswa yini ngoba ngiyamazi nje. Ayi, washo ukuthi uqhamuke kwelinye ipage. My good friend, thank you for coming. We are a family until the death to us. Nanka amachitha lapha, mamadodana akhe. We thank God for that. Baba Dumisa noma wakho, ngicela nisukume. This is a wonderful couple. Abantwana bale ekhaya bale baphethe ibandla Arise and Shine in Pongolo, edolobheni naselokishini. I went there, they are doing a great job. There's a big project that they are doing, bayakha. So ke ngiyacela baphathi bezimali ni transfer u-R10,000 kwi-account yalesonto. They are doing a church building, a very serious building. I was there. In fact, I went there, ngafika kunetende lingathi kodwa limile, kodwa lingathi limile. Ngafike ngakhulula isibusiso kule site, ngayizungeza, ngehla ngenyuka. Ngithe ngithi ngiyabuya sekune foundation. And the vision is clear in the direction. One of the things that impressed me when we went there, Mama Mfundisi and others, for ordination, I did their ordination, and Shusha was there. Banikeza intombazane encane kabi njengangosibusi, kwathiwa ayisenzise i-confession. So before kwenziwe i-confession, they bayakuchazela ukuthi why do we do it. Or the girl blew my mind with the statements of faith. Ngasukuma ngidakiwe, ngathi mina ngaze ngabuza ukuthi le ngane encane nje seshumezwa msima ngifika ivelaphi. And I realize it's the grace that they carry, the faith that they teach, and the life that is in the church. And I want to build le ndlu, funa siyivule very soon. God bless you, ningahlala phansi. It's imali yalamakholo lenginikeza yona, thathani ngoba imali kaJesu, nabo bayazi bonke abala. My good friend, kuleya list. No, my brother is gonna yini wena nefoni, yini igama lento ngishutha ngayo? Oh, iPhone. Ukuthi kuneyo ngathi kusamobhiselana, ngithi ngegama lika Jesu. Imobhisela unyakaza noma ususesithombeni. Ususesithombeni efonini seyiyodwa ifoni seqedile ukushutha, athi nasi isithombe sakho, uthi uyasibuka sithi uthi akwenzakalani lana, ngishuthekile noma ivideo ngegama lika Jesu. Bhek. Bewade uyothenga ikhofi, wabuye waduka. Lilahlekile. Okay, thank you. So bengiselaphi nokubingelela. Yes, thank you very much. Ka nomama wakho nabantwana bakho, ake nisukumeni. Fanele abantwana basale, nihambe, ngizobaletha kusasa. Where are they? Love you, love you. This is a wonderful family. Selokhu beyafikile nje, we enjoying their presence. Thank you so very much, guy, for coming and supporting us. Amen. Ngiyacela ukuthi uma unendawana ukuthi nawe ngathi ungavela. Uphakamise isandla. Mina ngumfundisi oright kabi. Ngeke ngikuvalele ngaphandle ukuthi namba abantu bebalwa nama ngibali uthi mfundisi uyanginota wenza ngiveze endaweni. Amen. Nxa ebizwa amagama abangcwele, bizwa amagama, ebizwa amagama abangcwele, elam likho, ebizwa amagama abangcwele, ebizwa amagama, ebizwa amagama abangcwele. Elam likhona, elam likhona, elam likhona. Elam likhona, elam likhona, elam likhona, elam likhona. Bamba, kuzoba ukuthi wafika nini esontweni, thina sokumangaza. Usibuzo uxake kithi khona ingoma nje, hayi, sivela lapho thina. So I will ask you uMama Msimanga to come and render a word of appreciation. Then after that, I'll ask God to give us one or two items. Sithi ngoba ukhona singabe samyeka, asazi ukuthi uyobuya nini. Therefore singabe samyeka. Yey wena, yey wena, yey wena, yey. Hay, yey wena, yey. Hay, yey wena, yey. Wahlala wathula, sikhonze Nkosi. Wahlala wathula, sikhonze Nkosi. Yey wena. Yini? Yey wena, yey. Yey wena. Baba. Mama iza. Ngizonilimaza mina. Sonto kudala kakhulu le. Niyafika nina senicula isiNgisi, ngithi obuka laba bazi thina sodonsa ingoma ezistrong kabi. Amen. No. Ulokhuzana umfundisi, ugeneral secretary kade ehlezi la, bayamlanda. Kanti umama uphi? Ngithi uhlezi la ngoba umama usafaka ilokhuzana. All right. Wenze kahle wafika. Thank you. Asamukele umfundisi uNgema. He's leading our church in Durban. Praise the Lord. Ngiluke ngizibile ngithi hawu mama, omama banaso isithuba nje sokuthi nithi niyongena, athi usaya elu. Ucathi mhlawumbe khonto empintshile, hawu, yesibukweni. 1116 location. Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. A special greeting to abefundisi bonke base Thy Will Ministries, Babushusha nomama, Mfundisi uTsodetsi, Babungema nomama, Babuntobela nomama. I greet you in the name of Jesus Christ. Mhlambe my first appreciation will go to you for partnering with the vision of the prophet. Thank you so much for holding on. Thank you so much for being there. Thank you so much for all your sacrifices and your contributions. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu aqhubeka nibusisa. Amen. Ngithanda ukubingelela uma ngokukhethekile egameni lika Jesu Christ. Amen. I love you so much, ma. Amen. Ngibingelela bonke abefundisi abakhona, babudumisa. Baba Mkhawane. Ngibingelele egameni lika Jesu all the pastors that are here. Ama visitor asuka from all over. Siyabonga kakhulu bazalwane for coming and gracing us with your presence. We know and understand ukuthi ziningi indaba eningaba kuzona, but siyabonga ukuthi by the grace of God you are here. We've won favor in your hearts. UNkulunkulu anibusisa. Amen. Sithanda ukubonga kakhulu bazalwana ibandla iThy Will Ministries lilonke abazalwane. Ngicela nishayele izandla bazalwane. Ngicela nishayele izandla i-organizing team iyonke ye-conference. Wow. Ngicela sishayele iband izandla. Hallelujah. Ngicela sishayele u-usher izandla. Ngicela sishayele abapakisa iy'moto izandla. Ngicela sishayele izandla kade bepheka. Kani ngishayele izandla nami ave ngiphekile bazalwane yo. Ngicela sishayele izandla my friend uSitha. She helped me so much. Ngicela ume ngeenyawo Sitha. Thank you. Ngicela ume ngeenyawo. She was helping me bazalwane for 2 days. She didn't go to church, making sure ukuthi endlini abazalwane bafika ku right. Umama Ungilande, is she here? I also appreciate her. I appreciate her so much. She also assisted. Ngibonge kakhulu for everyone bazalwane, the contributions. Umfundisi uke wa mention ukuthi Megqokile ugqokisiwe, nami ngigqokisiwe bazalwane, but abazalwane bacela ukuthi ngingasho, but ngigqokisiwe. Thank you so much bazalwane. I appreciate you so much. Amen. We love you bazalwane, we appreciate you. We can only go higher from here. And more than anything, we ask for your prayers. We ask you ukuthi manisemakhaya you continue to cover us, for we know and understand ukuthi into kaNkulunkulu mayinhle uSathane uyathanda ukuyifaka unyawo. So umsebenzi kaNkulunkulu and the vision always requires that it be covered by prayer, that it be covered by abantu abazokhuleka tirelessly. So that's all we ask of you, ukuthi masiqhubekeni siye phambili egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. The Lord is with us. There's one scripture that I love, Romans 10 verse 11, uthi bonke abakholwayo basoze bafumaniseka besehlazweni. So that is the declaration that I have, and I pray for you ukuthi may God cover you, that you are not found in any shame, no financial shame. May God keep on lifting you financially. No shame la usebenza khona. May God cover you against all the schemes of the devil. No shame uhambe emgaqweni. Yonke imicibisho levutha kaSathane, may it miss you. May you just be late for that appointment uSathane akubekele yona. In the name of Jesus Christ, I pray and I declare the covering of the Lord upon you. From here, bazalwane, we are going higher. May God bless you in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Bazalwane, sengikhohlwe ukubonga uvukile bazalwane, uDJ. He was with us from the time i-conference iqala, uvukile Ngcobo, organizing, working together with the band, doing sound engineering. Vukile, ngicela ume ngeenyawo lapho ngemumva. We appreciate you, sir. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Ithe iphuma inkonzo waya kwenye indawo ngengisho ukuthi yephi, wabuya ngo5 ekseni. But siyabonga egameni lika Jesu. Bless you, sir. Amen. Sishayela ubaba uGuy izandla bazalwane. Amen. Izandla ezinkulu. Blessed be the name of the Lord. Siyabonga mama. Amen. uNkulunkulu abusise. Cela shayela umama umfundisi izandla. Praise the Lord. Hallelujah. Baba uKhiwane, njengoba ngiza la umpostoli uthi sekuyigema lakho, hamba ke, sekuyigema lakho. Siyabonga kakhulu prophet, siphatheke kahle kakhulu. Ngiyabonga futhi prophet ukuthi ke ngihlangane nobaba uKhiwana. Kumnandi kakhulu ukuhlala naye. Praise the Lord. Useshilo ukuthi le emalahleni ngawarisheki, isound, i-venue ngicovered. So I'm going to do a show ngale for free because I'll be after my recording. Praise the Lord. Ngiyabonga baba uKhiwana. Praise the Lord. Mina ke mengisenkonzweni noma kuphi la engihamba khona, kufike kube yizwi, but ke ngiye nami abefundisi mebebona omnye umfundisi bayafocusa kulo mfundisi okushumayela, mina ngiyafocus kulaba abasuke becula ngoba nami yami yabona lo sisi lo. Yebo, amen. Mama umfundisi, ake ngicela nimshayele umama umfundisi izandla. Praise the Lord. At times when a person worships, we don't understand. Ngiyamthanda umuntu othi medumisa adumise from the heart, not a performance in the church. We are yet to see umama umfundisi. Ngicela ubaba umfundisi amdedele umama umfundisi. Praise the Lord. Definitely when we come for our concert at Port Shepstone, definitely she'll be part of that. Praise the Lord. Hallelujah. So, and I believe ukuthi ngiyacabanga ukuthi kubalulekile bazalwane, shuthi nani seninaye representative ngapha. Praise the Lord. Kodwa kuyoba ukuthi baba umfundisi umlethe ke mase senza ama rehearsals in Durban and so forth. Siyilungisela nokunye nokunye siyomthinta. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiyafisa ukuthi enze le ngoma, khona ingoma aqale ngayo. Ngiqale isiZulu, sezwana bazalwane. Ngizojabula ukuthi ke prophet khona le ngoma aqale ngayo. I believe ukuthi something, ngitshela unkosikazi ngathi this women can worship bazalwane. And then I would love to have that song because I was supposed to record ngomhla ka 10 June, but ke ngizoceleza azoyenza nje le ngoma mase sifikile leso sikhathi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. A flat ne. Angibamba stage wakho kuyo. Uyinkosi ephakeme Uyinkosi ephakeme Uyinkosi ephakemeyo yena Mbongeni Wathabathela kuye lonke ihlazo lami wafelwa ngamatshe mbongeni mbongeni Wathwesa umqhele wameva yena wenziwa ihlazo ngenxa yami mbongeni mbongeni Oh wahlatshwa eGolgotha Hallelujah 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 Oh wahlatshwa Golgotha Hallelujah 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 Hey! Oh, wahlatshwa Oh, wahlatshwa Wathabathela kuye lonke ihlazo lami Hallelujah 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 kuye Hallelujah Everybody say Oh wahlatshwa ke Oh wahlatshwa Hallelujah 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 Woza Adiele Woza Adiele Woza Come on Come on Come on Hallelujah Lift up your voice, lift up your hands. Hallelujah. Woza Adiele, come on once again, just worship Him. One more time, one more time, one more time. Just give him the praise. Just give him the praise. Come on, come on, once again. Hallelujah, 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 hallelujah. Ufanele ukubongwa. Ningahambi intshumayelo, I don't think 9:45. Ngikhathele phela. Sengizoshumela ngathi ngiyecala, angicala. uNkulunkulu. Washo ngishumela. Ngathi ngizobheka. Ngizomemezela. Amen. Utukela umama uShushu. Mbone? Wehlile isitebhisi, yes. I want us to do a special prayer. There has been some challenges with ingane yababa uShusha. No mama wakhe. We prayed, we believe God, what has done. And also yesterday, Ubaba Ngema had to rush home because of ingane yakhe ilokhu indlebe nje for some time. And there are certain issues that has come to me of people who are believing God for healing. Amen. So I want us to take that time. And I'm going to ask ngisize uma wamezela phezulu. Uma kuthiwa khona umthandazo wokukholwa endlini, uma kuthiwa sithandaza, waliyakhokha. I'm going to ask uma wami ngicela nimsize eze la. And just pray for our health. Athandaze sonke siphile ngezimpilo sonke siphile. Let's all stand. Uyasondla asigcine umalusi siyazi uyasondla asigcine umalusi umalusi siyazi. Mama, please pray for us. Ukuba siphile, particularly ingane yengema, ingane kaMtobela, abantwana bonke babefundisi, and everyone that is here. Pray for us. Ekuqaleni uNkulunkulu umhlaba wawusukhona. Moya Oyingcwele, izwi lakho lithi umhlaba kwakungamathantala amanzi, ungakaveli lutho. Wawukhona wehluluka kungumnyama kuphela. Waqala wadala konke okukhona kuphela. Nangezwi lakho kuyavela okungekho kube khona. Sikhulekela impiliso, Baba wethu ongcwele. Sikhulekela ukuphila, sikhulekela ukukhululeka kwemizimba kumuntu wethu. Sikhulekela abaholi abasiholayo, imindeni yabo. Sikhulekela bonke uNkulunkulu obanikezile ukuba baphilise izindaba zakho egameni likaJesu. uNkulunkulu omuhle, yalusa imizi yabo, walusa amakhaya abo, walusa abantu ababo. Biyele ngolwakho uganga olunamandla noluvutha umlilo kukho konke kwabo. Thixo wethu, ngoba bakuphiwe kuvela kuwe. Siyabulela Baba egameni likaJesu, isandla sakho sinamandla, sifinyelela nalapho thina singenakufinyelela khona. uNkulunkulu wethu, wena wazi ngisho nokungakho bezinwele emakhanda ethu. Sindisa abantwana bakho, bathinte Baba wethu ongcwele egameni likaJesu. Linye kuphela igama esinikeziwe ukuba sisindiswe ngalo, elenkosi yethu uJesu Kristu. Nguye yedwa owasifelayo, uyedwa wadela ubukhosi bezulu weza emhlabeni ukuze ngaye sisindiswe. Siphilisiwe ngisho nangemivimbo ayethathayo. Baba wethu osezulwini, siyazi akukho kungenzeki kuwe. Unamandla okuphilisa, unamandla uNkulunkulu okusigcina, unamandla okusilonda, unamandla okusihlenga ukuze usiphumelelise ngisho nakulokho esikufisayo, ngoba nesikwamukelayo sikwamukela kuvela kuwe ngokuthoba. Baba wethu, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, nani ibandla lakho, nabo abantwana bakho, uNkulunkulu ongcwele, ngenelela ezimeni zonke ezibhekene nezimpilo zethu. Wena unguThixo uNkulunkulu wethu. Lapho singasathembekanga khona, wena Nkulunkulu wethu uhlala uthembekile, uthembeka njalo njalo. Nakalokhu kunomkhuleko nangalesikhathi sale conference yethu, ukhona Baba uthembekile. uNkulunkulu uhlala uthembekile kukho konke Baba, awuphiki ngisho nezwi lakho, awuliphiki uNkulunkulu. Wethu awukhulumi ujike ngoba usena umuntu. Siyakhuleka-ke makhola sithi Nkulunkulu ongcwele, umusa wonke esiwamukelayo siwamukela uvela kuwe. Ngakho siphakamisa izandla zethu namehlo ebheka phezulu ezulwini, sithi Nkulunkulu ngenelela kukho konke. Inkomfa baba isiphela, sibuyela kuwe, sithi mdala wezinsuku ayingavali ezinhliziyweni zethu, izohlala igobhoza njalo njalo, izohlala ingumthombo wensindiso yethu njalo njalo. Konke baba siyavuma esikuzwile sizokwenza, usho njalo ezwini lakho. Singahlala nokulalela izwi lakho bese siqaphela ukuyenza yakho imiyalo wasemhlabeni, siyobusa thina njengamakhosi. Samukela ngokubonga ngokubonga kuwe uJesu Kristu inkosi, amen. Sishaye izandla. Sihlala phansi. I've been asked that immediately mayiphuma inkonzo we need workforce kusiza la sishele hall kweya masipala, okwamanje kuseyesonto lobuhle nayo hall ethu ukuthi kwenzakalani, so siqoqe konke kwethu sihambe la isale womphakathi. So ke sicela nisize manpower seyidinga ukuthi kube right la masiphuma, amen. Bathe bacela abantu abasha, ngicela umuntu onamandla nokhuthele enhliziyweni nongacomplain mesebenza, i-age singayinani, abe khona. Kuyenzeka umuntu anilekelele kanti inhliziyo iphambana nayo, futhi inhliziyo uma iphambana nomsebenzi uye lapha emnyango. Baningi abafuna umuntu abazoxoxa naye, idedela abasebenzayo ngaphakathi, ayibonga Nkosi. And secondly, let me be specific. We want to thank your worship team. Contact you cappuccino, abanye benu abayazi. Nijwayele mali coffee. Leyo iphuzayo cappuccino. Yes, ngoba akufuni cappuccino ayi. I want to thank the worship team. They've done a great job. And gradually, you're giving us music. Yeah, so well, and sorry, you're giving us music, and I want to appreciate bacula kamnandi labantwana. Egameni leNkosi, amen. Full stop. Ngafana ngaze ngibone kanti bengisancoma kahle. Khona i-comment ebengifuna uyifaka. Sizwe njengena nkosikazi wangibuka unkosikazi wami ngabe ngayi-withdraw kakhulu, ngashintsha ngaqhubekela phambili, ngenzela u-understand ngiyokungisingihle, amen. Father, I release eyesight ivuleke khona nami engiyibonayo, ngibona ingwane. Phuma la. Bengumprofeti, khona inamba ngiyakubheka, ngibona inamba ukuthi ngegama likaJesu. Vukile. Uvukile uDJ by as a profession. Lento wayibona yenziwa wayithatha. Kanti unesiphiwo yavele yenzeka. Vele uDJ was strong. Zi DJ laba abazamayo. Bona ngaye nga DJ nayibona i-trend yami. Anibona vele ngifake egrupini yaso. Mina ngu DJ wongithatha nje ukuthi kunzima, wena. Ngizokudlalela le nto ngama kunzima la kakhulu la. VK siyabonga. You've done a great job. God bless you. Khona umbhemo lapha emuva ethu ulokhuzana unegama lamadimoni ethu uvudu elakhe langubheka inkosi. Wombuza ukuthi uvudu usho ukuthi uzokuchazela ukuthi akazi babe wahamba waliguglisha wathi hayi, igama lamadimoni leli kanjani. Ngamthandazela ngathi uma bembiza alizomanifest into your life. He has done a great job since we started on Thursday, and I want to appreciate him. Ngicela sibashayele izandla. Lo njengoba umbona egqoke ibhanti ufihlile isibhamu, wenzela ukuthi uze ngobuso utshele ucameraman ukuthi uza kuyena. Akulande ngevolovolo, uligogo. Baba. Angiyabona, you check on social media, khona izibhayizane ezihlomekele emasontweni. Ngiyafisa nje vuka kube khona ozogibela ngala. Bese umuntu kuthiwa yini ushayelile. Sekushayeleke ngephutha kodwa yini. Umthandazo wami ulapha inkosi. Ake bazame. Bakhona lakhe lapha emuva. Zithulile nje ngathi wathi azikhonzi kanti ziyaboze manje asimazi. Bese sigcina isihle kanye lengasuki kuyena manje ngibhekisisa. No, I'm to thank him. Samukele uyasishutha la mayithola ithuba. Amen. Nomthunzi, sukuma Mthunzi. Umthunzi ke loya ngiyamthandazela. Ayi khona abantu abangakwazi nami abangangazi bazothatha otherwise. God bless you. Amen. Ncebo iza la. Ncebo lo, yes, niyambona ngisho avele obala. Umdlali we-drums lo uhlala eDurban. Imapheka usuke kakhulu. Awazi nje ngevesi elilodwa. Ndumiso. Sibonga asendumiso. Oza usibonga lo uhlala eRichards Bay. Niyamazi? Ah, ingane exolile. Uxoli wade ecula izolo. Yes. Njengathi uDilas. Umuntu uzokumbiza noma ngaliphi igama mekwelinye ilizwe engekho kwelakubo. Lelo lifikile nje. Dilas. Manje ngifunde phansi igama lesiNgisi. Kodwa ke uSibusi ngimtshelile igama ngalizwa wathi uSibusi hayi baba ungayisho lento. Adiele. IAfrikaans. Into. Yiphi? Lapho mina ngicathi isishona. Wanento nesishona ebusweni bakho. Eh? Lithini lesishona? Shafaso. Hey, ngizwe ngishaya into yesishona. This guy is from Zimbabwe. And ukhona umdlali we-lead guitar. Sorry brother wesuthi Sobele. Wandile. Hayi bo. Yehlisa ibhluwe phela emoyeni. Izala ngofana. Basenquthu ngeke baqonde. Kanti ukubekezela ukuthi uJesu abuye izinto zakhe. One day ngiyamazi, my boy here, always here. Manje ke bathi beboshwa amaphoyisa. Ngicela ningikhumbuze mase ngiqeda ngibuye kulo ndaba. Siphumelele? Oza. Anithi usondele wayenhle kanje. Futhi angibazi mina abantu abadlala iband abake bavela ubala. Ahlekise magoji. One step forward. Nime niqonde nje engaze ndithi nizoshaya ilokhoza ingoma le. Amasoul Brothers. Ayikinde buhlungu ngikubesela kulala. Ngisakuhlala sesontweni bambeni bahleka mina. Usiphumelele amazwi. Usiphumelele ke uyena engineer yonke le nto eniyibona phambili, worship team, band and all, uyena general overseer wayo. They have done an exceptional work. Futhi kuzoba nobelulisi. Ngazolo ngikhawale ngema badlale ngasukuma ngaqala ukuthi hayi khona osisi abangakaze bafike ngesontweni. Awukuthethe into lana insimbi ngasukuma ngaqala ngathi hayi. Kulo labantu bahlale befika la kwenze njani pho? Yabona no anointing, they've upgraded. Right, asibele indabeni. Manje babanjwa amaphoyisa ku-driver lo uhlezi eceleni bampintshene nosethu. Abavala amaphoyisa vusi lapha ngabo bebephuma abavala. Uzoshumela uzokhala bese ushumela ngikusele ukuthi angitshelile. So shusha and then uthatha umshana wami eGama ushada naye. Ngathi kuyena shusha. Angiboni umshana wami esotha kuleya cawa. khona ikhofi. Yabo, uma ufuna ukudidisa umuntu, ungamusa erestaurantini egama olaziyo kuyiphi. Uzothi yini ngiyenza. Musa egameni la ezothi uyalifunda. Cheers, cheers marriage. Adide, usethi ngamfice eNandos e-airport. OR Tambo, uyasihlaza. Ngisheshe naseThekwini ungene eNandos, siseGoli manje, sise-airport, ungene eNandos. Ngathi phuma ngekhaba yakho, singakukhipha. Mina ngiserious ngempilo, ngidlale, ngikhipha kwedimoni. Ngamusa endaweni ezithethe ukuthi. Ungene noma u-10 rand, ungene nje. Mabethi uthi ngicela amanzi. Uqedile inkosi. All right, so Shusha then became part of us. Two things I want to highlight. The first one is how the Potchefstroom Church received him as the authority in my absence. Just call for my choice because abanye bafice befutha base be active. Yini manje? Ngisho ukuthi okay, thank you, God bless you. Inkomishi vele le. So when he joined us and I want to thank the Chidlawa Kondara. Thank you for receiving him as the man that carries the mandate from me, the authority from me. In my presence and in my absentia, I'm noting the respect you are giving him, and may the Lord bless you for that. God bless you for that. And the second thing, I want to thank him for coming in not as a pastor, but as a son in this house. UShusha wafika esontweni ongumfundisi. Ngithi ngiyasho. Ya, uma ingena umfundisi wakushiya ngaphandle, kwangena indodana. Kwayimini oyolanda ubufundisi bakhe ngaphandle, ngabubuyisela kuyena ngephasika. And noma sengimenzile umfundisi, he continues to be a son. I pray for the blessing of the Lord. Therefore ke into enhle ukuthi upon the Shusha awutshele ubowo lapha. Ugawu uzobona kanjani. Ngoba laphana mabecula. Let's go to Rome. Let me see the location. Iyehluleka ngokwethu, thathinda Jesu, thembele sithembile, sithembile uluncedo. Thathindawo yakho, No. Bengithi ungalahleki, ngibona serious lento senzayo. So Shusha ke ukhona lezi. Ngike ngalova inyanga yonke lezo ngalova intentional, not by mistake. Khona ukuthi uzibone ungasekho, cha, ngiplan ukuthi leso kulamsimanga yonke le nyanga ngokubhadi. Shusha wasala nesonto. Mabe sukuma abantu akekho bhekelele uShusha, bajabule ukuthi hawu, manje noma isale nawo kuselapho. Mabe sukuma sibingelele prophet, sibingelele prophet, hawu, siyabonga prophet, ngithi bazothi sibonga uShusha ngadala. No, ihamba kahle le nto. Ngoba kumele wasithe wathi uyabuya. Sekungwazi wawubona into enkulu. Ungwazi washo iziganda ngikubhekile ngwazi ukuthi umuntu obelekele leso ndawo uthathile ujikizele uyise wena. Thank you. Lastly, I want to say to the personal offerings that has been made to this conference and also business personnel who took their money and resources to make this whole thing ibe njengoba. May the Lord bless you. uNkulunkulu angibusiseni and want to be very specific on that one. Ukuthi kakhulu kakhulu I want to thank those that I lead here. Hey man, Khuzwayo, Baba Khuzwayo, thank you. Ubaba uKhuzwayo Mkhawane akanasikhundla lesontweni. Isikhundla sisodwa mina la esontweni. So ke uKhuzwayo wakhuluma nami uJesu wathi ngitshela uKhuzwayo afundise ukuthi offering and tithing mawuqala unyaka. Hey, imali engena yebo kaze ngamfana ngathi Khuzwayo wenza kanjani ngoba mina ngamavesi strong. Kodwa labantu uqala inhliziyo ezibambekayo emakhetheni. Kodwa wena khulume kwavulela umkhathi. People are tithing, people are bringing offering, people are making pledge. As I talk, the church here is busy putting together imali ye-conference ye-Thanksgiving engo-November. Already there's budget for it that is growing. And I want to thank Ubaba Khoza for that great job. Ngale mshayeli zakhe uKhoza. Noma wakhe, we appreciate that so very much. And as you know that I told you that you have a challenge in PE, uNkulunkulu asisiza kuyona. Ngifuna ngibonge uMelisa, sukuma Melisa. Eyi man, kodwa usilimazile man. Uthi inkonzo ayiphumi nje ngoba sinaplan yokuphuma. Imali, iplan idinga imali. Strong. Yeah. Bonke abafundisi ukuthi sengiyazi ukuthi indaba. Melissa has been a pillar of our church in PE in this time. Faithfully preaching. The other day, angithi ke lapha esontweni ngibuye ngithumela abantu abangasonti khona. Ngithi hambani niyosonta laphana bafike babakhonze. So omunye uyangifonela ethi hayi bo mfundisi manje kodwa uMelissa took it from intercession until preaching. Now I want to pray for the blessing of the Lord upon you for supporting and believing in your pastor, even in her absentia. Yeah. This is the right time Georgia isonto. And everyone ongenawo umoya onako ubezothi nanti ithuba. Thank you for realizing and recognizing that the authority of the house is challenged and the church still belongs to her. May the Lord really bless you, elevate you, promote you, open heavens, uncommon favor. May you not struggle in life. May you have no limitations. May you have no boundaries. Wherever you show up, favor must show up first and speak on your behalf. Ingakhona intaba ongeke uyikhuphuke, ungakhona umfula ongeke uyiwele. There must be an open heaven on your side. Awusokuyigula sithi isifo esisasodlula indlela. You shall live long. The Lord bless you. Praise the Lord. Shaya izandla and thank God. Nanti ivesi lokuvala inkonzo. Hebrews chapter number 4. Here's a scripture for us to close our conference. I'm reading verses number 2. Hebrews chapter 4, verse number 2. I want to establish a principle that causes you to profit from the declared word. Ngifisa ke ukuthi sibeke isisekelo esikusizayo ukuthi uthole inzuzo ezweni elikhulunyiwe. This is not going to be a long sermon. It's just four statements, then I'll be out of your way. Le ntshumayelo ke ayizukuba yinde kuzoba nje inkulumo eziwu-4 bese ke ngiyasuka phambi kwenu. For unto us was the gospel preached as well as unto them. Ngokuba kithi ivangeli lashunyayelwa nakubo. But the word they heard did not profit them. Kodwa lona lelizwi ababanalo alibasebenzelanga. Being not mixed with faith to them that heard it. Khona lingahlanganiswanga nokukholwa kulaba abalizwayo. The statement is in twofold. Le nkulumo ke ikabili. It points to two things. Ibheke ezintweni ezimbili. What the word is known to be able to do. Ilokhu izwi elaziwayo ukuthi linamandla okwenza. And when the word fails to do what it's able to do. Nalokho ke ukuthi izwi lihluleke ukwenza lokho ekwaziwayo ukuthi linamandla okwenza. And the pointers are not in the word. Izinkomba ke azikho ezwini. Are in the one who hears the word. Kodwa zikulo olizwayo izwi. Hence it says, Ngakho ke uthi, for unto us was the gospel preached. Ngokuba kithi lashunyayelwa leli vangeli. As well as unto them. Nakubo. It then says, but the word they heard Kodwa ke bese athi leli izwi abalizwayo did not profit them. Alizange libazuze. I want you to look to the statement, did not profit them. Ngifisa ke ubheke le nkulumo ethi alizange The libazuze. statement says, according to what we know. Le nkulumo ithi ngalokhu esikwaziyo. When the word has been sent forth, Uma izwi lithunyeliwe, it is assured to profit the destiny where it goes to. Linesiqiniseko ukuthi lifeze lokhu In other words, elithunyeliwe. results are guaranteed from our knowledge. Imiphumela isiqiniseko kulokhu That esikwaziyo. when the word has been sent forth, Ukuthi uma izwi lithunyeliwe, the fig tree will dried out from the roots. Isihlahla somkhiwane siyoma sishe sisuka ebhadini. When the word has been sent forth, Uma izwi lithunyeliwe, light will come into the darkness on earth. Ukukhanya kuyangena emhlabeni. When the word has been sent forth, Uma izwi lithunyeliwe, a man for 38 years was at the pool of Bethesda. Indoda iminyaka ewu-38 yayihlele echibini laseBethesda. Jesus gave him the word. uJesu wamnikizwa. Rise up, take your mat and Wathi go. sukuma uthathe uhlaka lakho uhambe. The Bible says it was so. IBhayibheli lithi kwaba njalo. The writer there has an information Umbhali lapho ke unezinto azaziyo. that at the declaration of the word, Ukuthi izwi melikhulumiwe, results are guaranteed. Imiphumela isiqiniseko. This is what the writer is telling us. He says, Umbhali asitshela kona uthi, I want to report from what I know. Uthi ngifisa ke ukunivezela lokho engikwaziyo. Ukuthi kwathi kungekho lutho emhlabathini, That when there was nothing on the ground, kwathunyelwa izwi. then the word was sent. Kwathiwa kube khona izitshalo. And then there was said that let there be plants and plants. So we stand on those premises Simi ke lapho. that in the nature of the word, Uthi ke emvelweni yezwi, when it has been declared, uma selikhulunywe, results are guaranteed. Imiphumela isiqiniseko. But on the other side, it points us to something that is contrary to what they know. Kwelinye icala ke usikhombisa into ephambene This is that very same word Uthi lona lolo zwi elifanayo came to certain individuals lafika kwabathile, and it did not yield the results. kodwa laba ngabanikeza imiphumela. So out of a concern, they are checking. Ngokukhathazeka ke bayabheka Ukuthi can this word fail? ukuthi leli zwi kungenzeka Is it lihluleke. possible that this word can have limitations? Kungenzeka leli zwi leli libe nezivimbo ney'thiyo. And then in their evaluation, they concluded, Bese ke ekufuneni kwabo babese besho bathi, though it cannot fail, noma lingenawo ukuthi lihluleke, but faith determines the results. kodwa ukukholwa ikona okushoyo imiphumela. Repeat that one, ukuze ngisheshe ngivale. Though this word never fails, Noma kungekho emvelweni yezwi because kuhluleke, it is in its nature. ngoba kusemvelweni yalo. I think I saw John when he says, Ngicabanga ukuthi ngibona uJohane umethi, and the word became flesh. Ilizwi waba yinyama. This word comes with the becoming ability. Leli lizwi lifika namandla okwenza. It is in it to be so. Kukulo ukuba njalo. It carries the power Lithwele amandla that when it reaches the destiny, ukuthi malifika la ithunyelwe, the destiny takes the form of the word. leyo ndawo iphenduka ibe njengalo. Uma nje iqonde njengabantu bonke, Mary was like a man and a human like any kodwa mhla kufika izwi, But when the word came, ishape yakho yashintsha. the shape changed. Manje uzwa kanjani Maria? When they asked her, Mary, what happened? Besikwazi uhamba uqondile. We have seen you walking, Kodwa manje sibona uhamba kanje. but now you are bent. Wathi Maria, bathi kwafika indoda yasezulwini. And then Mary said, I was sitting and a man from heaven came. Yathi mina uzokhulelwa. And then he said to me, you shall be. Athi kuyona makube kimi. And I said unto him, let it be unto As according to the word. Njengokusho He kwezwi. says, from there I person, Ukuthi makufika la it does not continue to be the same, indawo iqhubeka but it takes the form of the word. ifana nezwi. La kufike izwi khona kuyabonakala. When the word has come, we can see everything. Akuzibonakaleli kugunyazwe ukholo. It does not just come, but the faith will authorize it to The evangelist said to us, when the word they heard, Umbhali uthi kithi it was profit them. He selingabanikeza says, because it was not mixed with faith. ngoba lihlanganiswanga no Note here, bantwana basekhaya, sibheke lana when there is no faith, uma ukukholwa kungekho as powerful as the word is, noma ngabe izwi linamandla it kangakanani is limited. liyavimbeka. Upon every word declared in this house on Thursday, Phezu kwawo wonke amazwi akhulunyiwe kule ndlu kusukela ngolesibili let me assure you, ake ngikunike isiqiniseko the results are not in declaration, imiphumela yikho ekukhulumeni are in your faith. kodwa sekukholweni kwakho. And what is good about faith? Okuhleke ngokukholwa Faith proves itself through the results. ukukholwa-ke kuziveza ngemiphumela. Siyawubuka wena sibone ukuthi wakholwa. We shall look at you and we shall declare that you had faith. Masivale le conference. When we close this conference, Sizawubuka wena sithi lo wakholwa we'll look at you and say, this one had faith. because of the results that you are showing. Ngenxa yemiphumela onayo. So I challenge your faith. Ngiyasuka-ke namhlanje As we ngizakuwena. go home, Usisaphinde ekhaya. we go to our places. Sisaye ey'ndaweni zethu. Every word declared here Lonke izwi elikhulunyiwe kuleli is true and cannot be otherwise. liyiqiniso futhi alikwazi ukuba okunye. It comes with the ability. Liza namandla, It comes able, liza nokwenza. but the limitation Kodwa isithiyo is your faith. ukukholwa kwakho. Akuzuthatha isikhathi eside It shall not take a long time that you become what has been declared. ukuthi ube yilokhu okukhulunyiwe. Uzothatha isikhathi ekuthiwa ukholo. It shall take the time we call faith. It won't take days. Akuzukuthatha iy'nsuku It will take faith. kodwa kuyokuthatha ukukholwa. You are as far as your faith to your next level. Ula ukholo lwakho lukhona kule ndawo okufanele ube kuyona. Ngabe kade ufikile. You should have been there a long time ago, Wangezele ukholo lwakho. but your faith has held you back. You have had too much word Mningi kakhulu izwi osuzwile to remain the same. ukuthi ufane njengoba ufana. Besithuka sonke la from Thursday. We were all amazed kusukela ngosuku lokuqala. Abanye bebezwa inkulumo, Some were hearing a abanye conversation, bebebona izinto. some were seeing things, Abanye bethatha izimpendulo, some were taking abanye answers, bethi futhi sema. some were saying intshumayelo enhle. Result will tell. Imiphumela iyona ezosho. Result will tell. Imiphumela iyona ezosho. So I'm saying because what's going to happen is that lo seceleni kwakho Ngoba into ezokwenzeka the one next to you, uzofakaza. they will testify. Sunday uzobefakaza. Ngesonto they will Awukho testify. umlimi. There's no miracle. It is faith that takes. Ukukholwa lokho okuthathayo. I want you to note these three statements. One, Ngifisa ubhekekele iy'nkulumo ey'ntathu. Okokuqala, your faith is your expectation, ukukholwa kwakho ukulindela kwakho which is declared through confession. okukhulunywa-ke ngokumemezela. Now that you believe, speak. Manje-ke ngoba usuyakholwa khuluma. Two, your faith is how you authorize the word Okwesibili, ukukholwa kwakho indlela onikeza ngayo izwi igunya to work for you and give you results. ukuze likusebenzele likunike imiphumela. Thirdly, your faith is your willingness to take the side of God. Okwesithathu, ukukholwa kwakho ukufuna kwakho ukuthatha icala likaNkulunkulu. And by that, the conference is closed Ngalokho-ke inkomfa siyayivala. and the life of faith continues. Impilo yokukholwa kodwa iyaqhubeka. You cannot be another thing Awukwazi ukuthi ube okunye but the result of faith. kodwa imiphumela yokukholwa. You are a wonderful people. Ningabantu abahle kakhulu. We love you all. Siyanithanda nonke. We are meeting on Tuesday in Margate Siyahlangana ngolwesibili eMargate. to do our Thanksgiving prayer. Siyowenza umkhuleko wethu wokubonga. And on Sunday, Ngesonto we are here sila in Cape Town, sise-Cape Town, we're in PE, sise-Port we're in Elizabeth, Durban, we're siseThekwini, in Chisholm siseMatchiston at 9 o'clock. ngo-9 Let's all stand. sinesuke. Ngobonga ngani? May the grace of our Lord Jesus, the love of the Father, the fellowship of the Holy Spirit keep us in one accord until the day of Christ. Surely goodness and mercy shall follow us imihla yonke yokuphila kwethu aze kuye Kristu Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane bami. Will allow that laba basizela ngaphakathi, the rest of us sibe sibingelelana lapha emnyango. Abathanda ukungipha imali bese kumina, uma nje ungenamali uye kwabanye.